wena wendlovu bayede wena wendlovu lophaphe kamenzi abalomlebeze ngaphakhalwelina uthi gweka tomatithekile tatithengwe lekhala ingabe kwabalandela uwanesibindi kuphelezi wakuthi zilomntakandaba bethobe mkawafuna betuzilithi ngakusa betabankosi kade mkafuthe befo yangikwabalandela osadidase ikwemaleandaba etitheme bala umphelo wensizwa waphemade kwazulu bephele ngabanda baphawaphela ungenze zilikana engabande beziwe nabasunyama okujebe ngadelande engakalukhiphekade amlekahle madeleleni wathi nathi mandebele noguga njelile nelabanisiyane nelesibasandaba otaphizanda amakhanda amadoda wathola umkhebalela kwewagwalifu nezomfuna zokana esinye zamkhuze esinye zathukela nani bagundela telephathani naphulakana ngoma ithi bangadra zokana namela bangabezwa ithi mkhulu endranyela zilifakane femnyama ingesobhalula esashaziphatha ezakana ngoma ibabalandaba ephela phezu egazini babathwayise nayise mkhulu hawa sithanda kuyafana hani balabashibalayo impilo abadewandoma babheka uzulu imvukuzanelendaba imvukusubusuku yazabanomame basemadebeleni ubhejanatha bakayise kungasinakandaba bebekhalela ungalozinde engakhamela baningananganezawise balathi bazilulezabo kuyizinguzanyana baphezimulini betaphinde eshango sepitoli bazabazabemiziphatha indovene ebatsha abamhlophe abelungu umgudu banku babheke njukonongoma yeshizikulenyukanyuka ebhasi abatimate ebakazazini eletholeduka ababingicuphe epitoli endebabheka ubuse ongakaqini ukasalabasa ikomesebayifiyo uzehlahlanga ikomethele sibawu sukeduza umntabi nakulelwa wafulathibambula philika wakulubisuluphethwe laphane emaphumini bangazona ubhuda banokwashakwasha bathi umntana kwikhi bamakhalani ngayisalusi bakwena sezalusa indondo nangithophethe omthandayo sulobutho ongelale nje kwabathayiza mjokobhane mvume kuyabudla amadoda wena wendlovu ngiyathokoza nina besilo ningahlala phansi. Unyazo lwezulu abantwana abangiphelezele ukuba ngibe lapha namhlanje amakhosi onke asedlubulo esisonta nawo lapha ekhaya ngithokoza kakhulu unyazo lwezulu ukuba lunginikeze ithuba lokuba ngiphefumule phezu kwesizwe sikababa sihlangene ngomkhuleko ngoba kuhle kangaka nje namhlanje nina besilo. Nina besilo ngoba nazi nje ukuthi ubaba ngoba kade ele esigodlweni sikade sivese sihambe uhambo olude sisuka khona eSwatini kumalume bami ungakenzeki isikhathi sokhetho konke maNazaretha ngithokoza kakhulu sizwe sikaphunga noMageba ngokukhulelwa nokubusiswa uyonyazi ukuthi konke lolo lohamba esithe salihamba nani konke kwahamba kahle nina bendlovu ngithokoza kakhulu ngalokho ngithi angiphakamise lokho kakhulu senginqamla nje futhi khona lapho ngicela ukuba nginqome futhi
ngiphakamise inkonzo yanamhlanje ubaba kade ebambile ikhulume ngqo nenhliziyo yami kodwa ngabona futhi ukuthi isikhuluma ngqo nesizwe sikaZulu uNkulunkulu athe wasikhetha phakathi kwazo zonke izizwe nina beNdlovu. Nina besilo ngoba nazi nje ukuthi unyazi mina ngalikhetha saseselinda Ntonga kwaNongoma cishe isiphelile iminyaka eyishumi. Bengithi usuku lwanamhlanje ngifisa ukuba ngingixoxele imfihlo ngobushembe uyimfihlo kodwa namhlanje ngifisa ukuba nibone ngempela ukuthi ingelosi lena ephakathi kwethu ngoba ngisho nje ukuthi isiphelile iminyaka engaphezulu kweyishumi ngimazi ubaba. Ngiyabonga maNazaretha bekuzikhathe inzima kakhulu lezo ubaba bemfaka bemkhipha einkantolo naqina kodwa maNazaretha nabanaye kulezo insuku nalezo ikhathe inzima. Namhlanje kungathi kwehlile ulaka lukaSathane ingathi luyanqobeka ngokamoya. Ngiyathokoza kakhulu kunina ngalokho maNazaretha ukuthi bekunzima kodwa nisukanga kubaba. Sengibuyela enkulumeni ekushumayeleni yonyazi lwezulu lwanamhlanje ngoba bengisho nje ukuthi ibikhuluma nami ngqo sizwe sikaMageba inhlonipho nokuyiphatha kahle akubizi mali lezi zinto futhi khona sihlonishwa izizwe zomhlaba ngoba sinoshembe siphinde sibe nomkhosi konke lokhu kukhona siphinde sibe namakhosi asedlukulu. Into yethu ihlonishwa umhlaba wonke. Ngalokhu maNazaretha ngiyanicela bakwethu sizwe sikaPhunga noMageba ngizonibambisa ngizonibambisa maNazaretha asimonge ubaba. Ngiyacela ngizonibambisa ngiyacela ukuthi ningamhlukumezi. Ngikhuluma kakhulu ngabafundisi ngiyalibona ibandla kakhulu ngiyanicela abafundisi namakhosi ke mina ngibambiseneke namakhosi asedlukulu iwona engizowabeka ukuthi makhosi babhekene eduze abafundisi. Angithandi ngoshembe mina. Angisho bafundisa ukuthi khona enikwenzayo cha. Kodwa nje ngifuna nazi ukuthi amakhosi nami kwashiXhosa lathi sinijongele eduze. Sinijongile. Ngicela lokho nina besilo ngisenenhlahla unamakhosi amadala lapha akade hamba nomdlukumbane. Ngiyazi ukuthi niyangikhulekela. Ubaba lesihlalo engihlezi kuso nansi ngimfihlo. Bengiyesaba ukuyixoxa ubaba esaphila. Lesihlalo engihlezi kuso ushembe wasiprofita kudala wathi
ngazi la ukhandwa khona babe khona abanye abafundisi njengomfundisi uHlatshwayo sidame sikhumbuzana ukuthi uShembe wayikhuluma lento nansi siyenzeka kwangethusa ukuthi phela isilo sizele amadodana sibaningi kodwa uShembe wayibona inkanyezi phezu kwami wathi nansi inkosi yamaZulu yakusasa mina besile ngakho-ke ingakho ngithi ngicela bakwethu sibambisane kubaba njengoba nami ngiseduze kwakhe kusekhaya kimi la njengoba nazi ukuthi maNazaretha kunesigodlo sasedlukulu lapha ekhaya ngiyathokoza angizili uzoshumayela ukukhumbuzana nje ukuthi asibambane sibe uZulu sibe uShembe ziningi izizwe asikho isizwe lapha eAfrika esinebandla elingaka sengisho isizwe ngakho lokho sikho nabesilo ngicela ukuba sigodle siqhenye ngakho sikhuleke kakhulu kunayizolo ngibusise maNazaretha ngiyazi ukuthi siyavala namhlanje iyona inkonzo enkulu kusasa umgido seshilo ubaba ukuthi noma senibuyele emakhaya sizwe sikaphunga noma Geba ingathi ningahamba nengilosi yalapha ekhaya nengilosi yasedlukulu nifike ekhaya niphephile nonke nibonge futhi emakhaya ngiyazi ukuthabasela ukuthi nakusasa bendedele bo nize nizothola ibusiso kubaba sizisimaka kaMageba makhosi asedlukulu ngithokoza kakhulu inkosi ngibusisi What